Hello guys, welcome back. Aji tu ami apni khan logote ami laga subscriber Oriflame brand partner sister Achang pra ami ke gifts kunba pathai kena ase, etu pra apni khan ke unbox kuri kena dikhai dibole ase. Tai ke poila bishi thanks di ase. Thank you so much, my subscriber, for your gifts. Aji tu ami apni khan ke etu khuli kena dikhai dibo. Etu logote apni khan bi Oriflame brand partner hobole mon ase koile bishi benefits ase. Apni khan logote time time te gifts khan pathabo company pra na, 3000, 4000 laga gifts khan bi 100, 200 pra, aru kitiaba to 1 toka, 2 toka pra tai khan pra gifts khan pathai thaki. Etu pra apni khan bishi benefits hobo. Tai nisna Oriflame partner hoise koile bishi benefits hobo. Etu pra apni khan ke dikhai dibo. Sob pra poila gifts khan to unbox kuri kena dikhai dibo. Etu piche te apni khan bi Oriflame brand partner hobole mon ase koile to ami description te videos laga links kunba pathai dibo, to tate apni khan sai lobi, tate pra sikhi lobi, aru tai laga channel bi ami pra tag kuri dibo, visit kuribi, sai lobi, aru apni khan monjur hoise koile, interest hoise koile to tai nisna brand partner hoi kena apni khan bi poisa kamabi aru gifts khan time to time receive kuribi koi kena honai di ase dei. Etia ami unbox kuribo. Etu ase parcel to, tai pra asol to Christmas gifts karne potha ase, hoile bi ami Christmas to bosti te bohibole jaise, etu logote saman etu parcel bi bishi deri hoi kena pongchise, etu pra aji ami Kohima pra ahise, ahi kena aji hi receive kuribo parise dei, etu pra khuli kena dikhai dibo. Wow, rukhibo napare dei mon pra. Etu ase dei. Gifts tinta charta pathai kena ase dei tai pra. Ami laga subscriber pra. Yate likhi kena ase, "Not for men." Aro niche te likhi kena ase na, "Hair and body wash." Etu pra gao bi dholabo pari aro matha bi dholabo pari koi ase. Etia etu perfume ase, mota khan laga perfume, aro etu bi notun ola logote ami ke pothaise tai pra. Etu asol to 2099 likhi kena ase, camera te tu dikhibo napare hoile bi 2099 likhi kena ase dei. Tisra gift etu ase, yate likhi kena ase Tender Care. Iman sapha pra tu dikhibo napare osor te na, camera osor te hoile bi. Aro last ami logote catalog pathai kena ase ami logote. Yate Oriflame laga products khan sob tu yate mention kuri kena ase, aro dam khan sob yate likhi kena ase, aro offer khan sob bi yate mention kuri kena thakibo koi kena honai di ase. To once again, thank you so much, my subscriber, sister Achang. May God bless you. Apni ami logote iman gifts khan pathai dia karne ami bishi khushi paise, aro Ishwar pra apni laga life to hodai bless kuribole, aro apni bi Oriflame brand partner hoi kena to bishi age jabole, aro ek din to aro bi successful hoi kena apni to ami pra dikhibo eneka hope kuri ase. To etia viewers khan, apni khan bi Oriflame brand partner ami laga subscriber sister Achang nisna apni khan bi Oriflame brand partner hoi kena poisa kamabole mon ase, nohole eneka gifts khan time to time receive kuribole ase koile apni khan ami pra etu video description te links khan, videos laga links khan pathai dibo, to apni khan sai lobi. Hoile bi etu to company pra potha nohoi de, ami ke potha to etu ami laga subscriber pra potha ase, aro tai khan bi time to time Oriflame company pra tai khan logote gifts khan pathai thaki. To ami kobole mon ase, apni khan Oriflame brand partner hoise koile to apni khan customer khan kunba bisaribo lagibo, aro etu customer kenika bisaribo etu bi video laga description te link to pathai dibo, apni khan sai lobi. Customer khan pai kena apni khan saman khan to order kurise koile, saman laga dam to sosta hoise koile business point thaki de. Saman laga dam to kumti hoile business point bi kumti thakibo, saman laga dam to bishi hoile business point bi bishi hobo. Eneka hoi kena apni business point to 200 eneka uthise koile to apni ke tanka pa shuru hobo, eneka hona nisna ase. Aro apni enekai business to kuri kuri jaise mane apni customer khan bisari kena, apni brand partner hoi kena customer khan bisari kena apni eneka salary bi pabo aro gifts khan bi company pra pathai thaki, etu pra apni khan interest hoise koile visit kuri kena sabole janai di ase de. Sob to ami video laga description te links khan pathai dibo, aro ami laga subscriber sister Achang laga channel bi ami tag kuri kena rakhi dibo. Tai laga channel te visit kuri kena apni khan tai laga videos khan sabi, interest hoise koile sabi, apni khan logote tai pra idea khan sob to dibo. Video alag alag te tai pra eneka topic alag alag te banai kena ase de koi kena. Brand partner hobole mon ase koile ami pra tai laga channel to dikhai di ase, aro tai laga description te link khan pathai di kena ase tai pra, to tai ke contact kuribole janai di ase. Once again, my subscriber, thank you so much for your gifts. May God bless you. Aro viewers khan, apni khan bi interest ase koile to Oriflame brand partner hobi. Oriflame partner mane etu khali maiki khan laga bostu nohoi, mota khan laga bi products khan bishi ase, perfume nisna, nohoile sabun khan, body lotion, maiki mota sob laga ase. Etu logote ghor laga saman khan, electronics khan bi company para tai ke gifts khan potha bishi bar dikhi ase. To apni khan ke Oriflame brand partner hobole apni khan interest ase koile to all the best. Aro ami video laga description te koa nisna video laga links khan to dali dibo, apni khan visit kuribi aro idea khan to lobi koi kena honai di ase. Thank you so much for watching till the end.